Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Saya mau nampilkan klakson telolet elektronik ya. Banyak yang pertanyaan untuk speaker ya. Speaker yang seperti ini bisa dipakai atau tidak. Speaker sirine, bekas sirine ya. Itu bisa pakai atau tidak. Karena di kabelnya ada merah, hitam, terus ada pejetannya juga. Bagaimana supaya bisa dipakai ya, supaya dipakai itu harus dibuka dulu sirinenya begitu ini. Nah, di dalam sirine itu ada ini PCB ampli. Nah, PCB amplinya itu harus dilepas kemudian yang diambil speaker murninya ya, speaker murninya ini ya. Ini ada dua kabel hitam ini yang diambil, ini dilepas soldernya, tadi potong ya, ini dibuat jadi seperti ini. Nah, dibuat seperti ini, jadi ada dua kabel saja, PCB nya nggak usah pakai. Nah, ini caranya supaya bisa menggunakan speaker yang tidak terpakai di rumah atau bekas sirine biar lebih irit untuk pembiayaannya. Ada lagi nyempeda. Jadi ini caranya. Nah, kalau misalkan sirinenya masih mau diaktifkan, berarti di sininya dikasih saklar, yang satu ke toa, apa dua nih, dua tombol, dua kaki saklarnya. Nah, saklarnya kayak apa ya? Saklarnya bisa saklar seperti ini. Nah, saklar seperti ini, jadi dua tombol, jadi dua-duanya itu ngeklik bareng sini. Nah, jadi seperti itu. Nanti jadi modul saya hanya bisa masuk ada yang di speaker ini ke speaker ini, masuk ke sini. Nah, ini itu. Begitu ceritanya untuk supaya bisa menggunakan speaker yang lama tidak terpakai. Itu terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.